Räägitakse, et esmamulje on kõige olulisem. See kehtib nii inimeste kui ka kohtade puhul. Vanasadam on esimene piirkond, mida Läänemerelt Tallinnasse tuli ja näeb ja 2030. aastaks muutub selle ümbrus täielikult. Uues arenduses on aga üks ainulaadne krutski. Nimelt on plaanis kogu seda ala kütta ja jahutada mereveega. Täna on meil see näiteks kruiisiterminalil täiesti kasutuses, nii et pumpame merevett ja ka läbi soojusvahetite ja soojuspumpade siis kanname selle üle nii jahutusena kui ka soojana siis hoonele. Kuidas aga mereküte meie kliimas toimib? Selgub, et väga sarnaselt maaküttega. See on samamoodi nagu meil on tavalise maaküttega. Meil on maakütte kontuur on pinnases, kus võib olla 0 graadi, isegi teinekord on miinus 1-2. Ka enamus aega ka meie kliimas on see vesi täiesti õige temperatuuriga, töötab väga hästi ja kevadel sügisel ideaalselt sobib ka hoonete jahutuseks. Merega köetakse ja jahutatakse mitmeid piirkondi Rootsis ja Norras. Mereküte on jätkusuutlik ja keskkonnasõbralik ning on igati loogiline, et Vanasadama uusarenduses seda kasutatakse. Kuna sadam on, vaatab keskkonna aspekte väga tugevalt, siis on mereküte üks selline aspekt, mida me tahame igapäeva elus siin oma tuleviku suundades kasutada. Nii et selles osas on ta jätkusuutlik, ta on keskkonnasõbralik ja kuna ta on otse meil siin tegelikult lähedal, on see ka strateegiline valik tegelikult väga tugevalt. Tallinnat külastab 4,5 miljonit inimest aastas, kellest 58% tulevad siia üheks päevaks. Vanasadama arendusplaani koostas maailmakuulus Zaha Hadidi arhitektuuribüroo. Laevaga tulijatele on seega silmailu tulevikus küllaga.